فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. ХӀай сан ваша, хӀай сан йиша, вай йишех лаьцна долу дийцар хезний хьуна, дийнахь 20 эзарза астагӀфируллахӀ олуш хилла йолу? Цо дуьйцу, валлахӀи, и тӀелаьцчахьана дуьйна, рицкъанехь шорто ма карайора шена, дахарехь ирс ма карадора шена, балгӀатехь атто ма карайора шена. Цо дуьйцу, валлахӀи, и дика болх шена АллахӀа барна, АллахӀана сужудаш ма дора ша. Вай хьовсий иштта болчу дикачу балхе кхин а. Вай ойла хӀунда ца йо техьа иштта долчу дикачу хӀуманехь, масал хӀунда ца йоьцу техьа вай кӀезиг эцна а Дела хьехорца? ХӀун ду техьа вай Дела хьехорах вай духадухуш дерг? ХӀунда юьту техьа вай хенаш тесна пайда а ца оьцуш? Вайна цхьа барам тӀелаца хьовса вай дийнахь эзарза аьлла, 10 эзарза аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана гуламера хьалагӀаттаде 70 сов АллахӀе гечдар доьхуш ма хилла.